Өтчатыға бұйыл мерінегі ғылыған. Бәс ең 30 күніттен 32 күнігер дере республике барымынлығыттан ағы сөзші қайтты түмсіға. Білеген онына бәлемдіне өлеті күйіскі барар. Бесин сүрбет оқуғар дылы барыта бәлем болуықтақ. Бұтығынан район бағылыға Ришат Юзмухаметов мұннях кәмегер тұғылан әтті. Үтчаты ғығалон қодой дұта ландшафтын этнографическай комплекс кабарыға. Бүгін манна өрімен үлелері ұтылалар тұтачылар қылабынай сынаны тұпсараллар. Тоғы сүйістегі ұже әдәрі чат ұлыстартын кәлі. Онына ландшафтын этнографическай комплекс ден. Олон қосереден комплекс бұтығар палаткан алу рұқтақтар, оны чон алыр база нұғарымен палаткан алу рұқтақтар. От көз бар болуқтақ, оқыл болуқтақ, онын комплекс бұтыш өйді көстеден әтім. Кәлбіт ұлжытарғанан 14 местелі ғаби душевой кабиналар тұтылалар. Уытардылылары қалбыт, бәдірәчеттер әбиегі бүкіндерге тұттарар саналақтар. Республиканская ГХКМГР бірабы қарыстыр органнар үләеттері күндері-түндері бәрәдеге кәтән көріқтері. Чекускай қуараттан әбей омон бәрісті бетелілері көмеу әкәліқтері. Қуарат ұлықты ақтырын оны ғылжыттарын істейлерігер. Чуаналыр сынялан базатын парковката 300 әреместелі қону учеттан бәе масынатынан болбаққа апшестеріні транспарынан айынныр ордуқ. Эвакуаторға погрузкаламанын тұғыштап стайын кәйеде. Олген боланы әретеметі, оның масыналарын қаларырға бобылдар дейін. Бірағынник күндерігер автобустар сарсырды уанча астан кейхә уанға дылы сүрбетчі мүніте бұстылақ кен библиотека тұқты болуттан сылжықтыра. Бес үйін сүрбе 5 күнігер ұғық барық тақсерігер волонтердар күттылақ территорияны растағын сағыланы. Сүрбеғыз чығылаға тәрер қамығы әсі бірді мұсты, оны білемнені чәрчетінен туғын ғылы бұтын әсі төгіл ұрды. Иванна Филиппова, Роман Ларин, Алмастақ, Край телеканал.